telah terendah sebelum ku ada. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Bukan aku yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Buka Alkitab bersama, buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu, jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. Bege Jesus Kristus mengasihimu. Ingat Yesus dan Ia mana di kono, atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bege Yesus Kristus mengasihi. Ingat Yesus dan Ia mana di kono, atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bukan aku yang memilih Yesus, Karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuah tetap. Angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Bukan kita yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih kita. Karena ku bertumbuh subur, berbuah tetap. Memanjut rohani dong aku pe pikiran hatana urang ture jorama. Udah. Iya bang. Siap.
Saat ku memandang bentangan cakrawala, Bintang berkelip menyala, dan ku yakin kisahku telah terendam. Telah terendam sebelum ku ada. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Bukan aku yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuat tetap, angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Beriman menjadi berkat untuk semua. Dari debu tanah dihembusnya nafasku untuk menjadi terang di dunia. Tak perlu ditinggikan di dunia, karena kita berharga di matanya. Let's go, buka Alkitab bersama. Buka Yohanes 15 ayat 16. Ingat Yesus yang memilih kamu. Jangan takut, jangan gundah, kamu berharga. bagi Yesus Kristus mengasihi. Ingat Yesus dan Ia mana di konho, Atong terus masih bermaho di bagasan Yesus. Bagi Yesus Kristus mengasihi. Ingat Yesus dan Ia mana di konho, akong terus masih murmaho di bagasan Yesus. Bukan aku yang memilih Yesus, Karena Yesus yang memilih aku. Ku ingin bertumbuh subur, berbuat tetap, angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan padamu. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Bukan kita yang memilih Yesus, karena Yesus yang memilih kita. Karena ku bertumbuh subur, berbuat tetap, angkat tangan minta pada Yesus, maka semua diberikan darinya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Jiwaku terjamin tenang di tangannya. Bitsan hosaki di sing puji oku
haki. Oke. Saita puji ma Jehovah debatata. Shalom, tabe parhorasema sian hami parhaladoni HKBP Kebayoran Baru Tuhamu saluhutna soksoni nang amanami nanami ruas ni huriatta namadohoti parmingguanon marhite live streaming sian bagas munabe. Selamat hari Minggu madihita adora sota mulai parminggota di manogoton ima parmingguan papituhon dung Trinitatis dohok tema hasadaon dohok hadamayon di bagasan Yesus Tuhani martangyang nahohom mahita di bagas tabe. Amen. Tapuji matuhatta maredde hita sia buku edde nomor 5 ayat 1 dohot 2. Debatata na tutu, sait
timbul mata na bonar huhut burju bitsan hosaki disi puji oku tuhaki Jongjong mamu. Nang haposan mirohata dongana di tanon ai jojot domu bauba tahini rohani non dungi molo matei pesan mata hinai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Songonoddo hatani Tuhan Yesus, martua ma akan nama was malemi da hati goran, ay pabusuron na do nasida, martua ma akan na iyas toddi, ay daun nasida do debata, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, sailehom matuhami toddi ni hasitonga dohot dame, asa takka suboto hami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni, sian nasa gogo nami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Maredde hita sian buku Ede nomor 215 ayat 4. Molo mawaston di muna midahati gorani namartuano hamuna ay tutu maju pangi say nasonang rohani namarhati gorani. Tangiok kamu mapatit ni debata imansian Rom 14 ayat 10 sia. Dibaheni tayahi ma natau pada mehon jala pauli-uliok kita sama hita. Ulai salai dibaheni tayahi ma natau pada mehon jala pauli-ulion sian sama hita. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulaom patikna. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobbar tu patikmi. Amin. Tapuji tu hata maredde hita sia buku Ede nomor 620 ayat sada dohot 2. Tuhan cocok domarsak dongaki alang nasana pambahenaki atakulah kanang paru
Jongjong mahamu. Aku liki petu paso une mamanjut rohani dong aku be pikiran hatana hurang ture Tatopo timado satta tujolo ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoro hamida hamatian ni perdosa, mula manian perjahat itu madikot dalanna, asa mangolu ibana, ido dipangido roham, alani i umbahen dipangido hami, saya sudah timatoru-torum asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Begema baga-baga taringot tu hasesani dosata. Mucat pe akadolok jala humuttal akarobean, alai anggo parasi ni rohakku nasotu pamucat siakko, jala padan ni hadameokku nasotu pa humordit ninna Jahoba si asiho. Hasangapum ma di debata na di gijang. Amin. Udul mahamu. Tapuji Tuhata maredde hita sian buku edde nomor 170 ayat 7. O Jesus ay hodo parjamaraki pasonang rohaku pasabamai pasonang rohaku pasabamai. Hatani debata turpu epistel di Minggutta sadarion, imana tersurat di sada Musa 32 mamuka sian ayat 10 tolu sahat di ayat 20 sada tajahama marsikat soring. Songonom mahatani debata laos marborngit di sido ibana saborngini dungi dipabuat mana sana dapot tanganna bahen silialean tu si Esau hahanai. 200 biru-biru boru-boru, jala 20 biru-biru tunggal. 30 utto panusu rabdo anakna, 40 lobu jala 10 jonggi, 20 halode boru-boru rabdohot anakna 10. Dungi dipasahat matu tangani akan naposona. Ulik be saparduan jala didok mamandok akan naposonai. Pajolo hamu mataripar jara makola kolang bain hamu saparduan. Dungi ditonai ma parjoloi ninna molo pajupang hodo hot dahahang si Esawi
jala disukuk ko naposoni se doho jala tu dia doho lao jala ise napunaon akan na dijolomon dohonon umak si Jakob naposomi do napunasa silehon-lehon na doi tinongos na tu trajaku si Esawi jala ida ihud do ibana di budinami suaksongoni tinonahon doho tu napaduaoni doho tu napatoluhoni doho tu sude akan na mangadu akka parduani nin nama hatakon oddeng ma dok hamu tu si Esau molo tung pajupang hamu dohot ibana ihud di budinami dohot si Jakob naposomi ima dok hamu ay ninna rohana do paddeganok kuro do rohana marhite-hite silehon-lehon nan niadu di joloku dungipe asa diauku bohina anggiat mira bohina mardida ahu jadi tari parma si leon-leoni di jolona marborngin di parsaorani anggo ibana saborngin nai ima sahatna mertua ma natumangihon hatani debata jala naupiopsa amin. Tapuji tu hatta maredde hita siap buku edde nomor 126 ayat 4 laos jongjong maita. Tahatidak ko mahaporsiaw tay songon na hinatidak ko nidong atta sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita maddok au porsea di debata Jehova ido ama pargogo naso hatudosan na tumopalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasasadai iman na tinubuan ni si Maria nagabe-gabean siya tod di parbadia adoran sohabuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuman ni Silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tua tubonotoru dung ditanom na mulak mongolu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di simay bana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsia di tondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan yalak Kristen akan nabadia dohok dihasisani dosa dohok dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohok dihangoluan nasora sudah amin udul mahamu tabegema titing ni huriata Titing Duriata Minggu tanggal 10 Juli 2020 Sada Minggu Sadedon ima minggu papituhon dung trinitatis dohot topik hasadaon dohot hadameon di bagasan Tuhan paduahon dakdanak nasorang. Nah di hari Rabu tanggal 14 Juli 2020 sada di basa-basa tuhata do sahalak dadang lakboru tu keluarga niamata Anatoli Robinson Pardomon Simare-mare inang era Agustin Boru Raja Guguk Sian Sektor Sion alamat Jalan Muktaraya nomor 10 Walu RT 5 RW 10 Sada
Kelurahan Petukangan Utara, Pasanggerahan, Jakarta Selatan. Saya di Pasu-Pasu Tuhata Dagdanaki Rap Dohot Natorasna. Patuluhon Ruas Namoding. Nah di hari Minggu tanggal 10 Juli 2020 nasalpu nunga marujung ngolu Nyonya Erida Situmorang Boru Panjaitan, umur 72 tahun, alamat Jalan Tanah Kusir Tolu 2, RT 10 RW Sia, nomor 50 Tolu, Sian Sektor Sion. Nunga tu udean hari Senin tanggal 12 Juli 2020 di TPU Cilangkap. Tatangnya konma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Paupaton Pak acara pangapulion hari Rabu tanggal 21 Juli 2020 pukul 10 siawib di Patupa Huriata pangapulion untuk keluarga Nyonya Erida Situmorang Boru Panjaitan Sian Sektor Sion. Nah ni uluhoni inang pendeta Bintang M. Siregar. Palimahon Dewan Koinonia Seksi Remaja A. Saderion Minggu tanggal 10 Juli 2021 Ima Witok Remaja napa 22 hon. Tu anak kota horong remaja. Pinangido tu akan atoras asa dohot memotivasi aka yana kota remaja lao mandohoti witokon. Jadwal boima taja di warta cetak. B. Hari Sabtu tanggal 24 Juli 2020 pukul 10 WIB di Patupado acara doa dohot pelepasan ni remaja kelas 12 na tu naposo bulung. Pinanggido tu aka remaja kelas 12 dohot natoras asa mandohoti ulauni marhite online. Panopon Dewan Diakonia di Patupa Huriata do marhite Dewan Diakonia ima partangyangan mangido hahamalum ni sahit sian tuhatai tu sude ruas dohot parhalado na hurang hahipasonna. Jadwal boima taja di warta cetak. Papituhon HKBP Distrik Walu DKI Jakarta hari Rabu 1 Jumat tanggal 21 tanggal 27 Juli 2021 di Patupado rapat pandita Distrik Walu DKI Jakarta marhite virtual Zoom didohoti sude pendeta HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Pawaluhon Partangyangan Sektor hari Selasa tanggal 20 Juli 2021 pukul 10 pituip neng Patupaudo acara Partangyangan Sektor Marsada Marhite Media Zoom. Tuan rumah keluarga Permen Silaban Ane Rosemary Borugultom. Pinanggido tusude ruas sektor Marsada asa mandohoti partangyangan ni. Nani uluhon ni pendeta timbul sitanggang. Pasiahon, selamat ulang tahun Ari Hatutubu dot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dot ruas ni Huriata Pasaton, selamat ulang tahun Hari Hatutubu dot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruas ni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 10 lalu sahatu tanggal 24 Juli. Saya tu hatama nama masu-masu olo tung adong ruas ni Huriata naso tarsurat dope guarna di titing na ulak tahun ni di paboama tuganup situa di sektorna manang
tu sekretariat. Pasapuluhon akatiting na so ni jahahon hombar tu titing cetak sadarion dengan ma tajaha songonima sa nitik ting duriata di bagasan minggu sadarion tayingot bema manyangnya koni tujulu ni tuhata. Tabi kema korsian seksi perempuan marhite virtual choir. Jari permata
Tapuji matu hatta maredde hita sian buku edde nomor 650 ayat sada dohot 2 astapa sahat ma pelia sada a dohot sada b. Pasada holong nai saluhut na porseai na tarjo tu sana pakirimoni songon daging ni Kristus Sadado pakirimoni di bagasan panjawani tarado ti hasadao ni toni pinado muni damei. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Huriana niasian ni Tuhan Yesus Kristus barita nauli di mingguta hatan debatan si hanguluhonon di parmingguata di mingguon minggu napapi Tuhon manuayon minggu tahun dung Trinitatis sinodangan ni tema hasadaon dot hadameon di bagasat Tuhani tangiho kamu mah hatani Tuhan Yesus hatani di bata natar surat di surat parmahanion surat tongosan ni Apostol Paulus tuhuriana di Efesus binduna paduahon ayat 10 sada 1 ayat 22 hujahama di tonga-tonga atas songonon duduk disi dibaheni hamu si pelibiguhian natar goar naso parsunaton di goar aka nasomal didok parsunaton na pinatupan di tangan disibuk ingot hamu mak dang parjabar di Kristus hamu ujui di balian ni harajaon Israel dohamu jaladang taruli di aka parpadanan baga-baga soada sihirimon jala soada debata di hamu di tanoon alayang gonwaeng di bagasan Kristus Yesus dohamu jala daope hamu najolo gabe di pajonok mudar di Kristus ido hamun waing ai ibano do pardameta dung di pasada na duai jala ditatang dorpi parholangani ima hamusuoni ai dibagasan daging na do di loha ibana patihi ima aka tona dot aturan asa ditopa di bagasan dirina na duai gabisada jolma nai baru pajongjong dame jala dipadingkat dona duai di bagasan daging nasasada itu di bata binain ni silangi ai disido di pusa ibana hamusoni dungi Roma ibana mamari tahod dame di hamu akan adau dame nang di akan ajonok ai marhite ibana adong dalan manopot amai dihita na dua ragami di bagasan sadatoddi asadada be akapai solat manang pangicua hamu aka dongan saharajaon rapun akan nabadia do jala dongan sabagas ni debata
ai di pauli-uli dohamu di atas ojahan niaka apostel dohot panurirang Kristus Yesus sadiri do batu parsuhi-suhi disi di bagasan ibana do martomu sadok bagasi jala lam ganda gabi joro nabadia di bagasan Tuhani di bagasan ibana do nang hamu rap di pauli-uli gabi parnianan ni di bata di bagasan todi ima anggo sahatna kuriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus molo taida turpuhon takasma idauta masama di tonga-tonga ni hajol maun ni ragam ni aka hajol maun alai dibagi dua di bagasan dua bagian bolondo jolma mangihutong turpukon ima Jahudi dohot naso Jahudi bangso na niasian ni debata menurut Jahudi dohot bangso na so niasian ni debata alani tata kasih mak di grand penciptaan di bagasan panopaun di debata tu portibion sasitong nadang pola apala gudang suku do ras di patu debata di tonga-tonga ni hasiang anon ai di bagasan pamikirion manang di bagasan konsep panopaun ni di top di do tatop pamajol mai tumiru rupa dohot pangalahot ta di top pama debata tumiru rupa dohot pangalahona asa marhitiseni danga dong gudang aka suku manang penampakan ni aka jejol maunon sada rupana jelas warna kulit juga jelas nang bahasa jelas anaya dong dona merusak hajol maunon ima dina saineng sarupa natinopai songon panopana ida gebi dileon ibana rohana pikiranna tu husip-husip ni sibolisi ai di do sibolisi do tu jolmai dang nang porsea ho pangamma parbueni hawi ai di si di pangakobu hama tonggor mama tambo tomu dia nauli dia nasuli dia nadenggan dot dia naso denggan maka sejak saat itu naing ditogu-togu si polisi hajol mani untuk mamereng dia nauli dia nasauli natabu dot nasotabu asa saguru tu jolmai pamikirion nang pardalanan ni nguluna ima bahaya nih bujukan hati hai los di bagasan itu godang nih bahaya bujukan manang godaan-godaan sibolis di tonga-tonga nih nang hajol mauta ai sudah kita mengulahun kepentingan yang paling utama dan tabajolo adalah bagaimana enaknya kita bagaimana kepentingannya kita enaknya dongan tabu ni dongan haulion ni dongan belum tentu gabi nomor 2 buido nomor 100 losido gabi mangibuk dosai laos gabi lambagas ujungna gabi di topa jolmaima ragam ni aturan ragam ni aka pamikirion laho membentengi dirina marserak ma jolmai dipaserak pikiran Nabi dipaserak hagiot Nabi nian saya ditucu bajolmai dolau pas ada dirina sada mahita laos di topa masa ada menara lambang hasadauni ma menara Babel alai dang boy saya pikiran di jolmai saut ainu nga didok di bata marpino pari hamu guhi hamu ma tanon aladi diguga di bata dang dipasaut di bata lomon di rohani jolma nanaeng gabi mangasahon pamikirion mangasahon pendapat Nabi serak asa morotung penuaing adong di bagasan pernguluat tahun taida adong bangso Batak
adong bangsa Yahudi, adong bangsa Sunda, Jawa dan sebagainya, marasing rupa, marasing pangalaho, marasing nang bahasa budaya. Sasitong na sada doi di bagasan pangarahuton ni holong ni Tuhata. Tentu setiap orang yang bermukim di satu tempat, dia akan beradaptasi dengan lingkungan, dengan iklim, dan marhiti sini di bagasani gabi marsada roha manasida lau membahasakan bahasa ahana adong di tonga-tonga ni nguluna soon halak Batak maulo neng ngamalei bana didok maulo neng mangan didok ma neng mangan indahan dan sebagainya. Kemampuan ni hajol mau nidui beradaptasi di lingkungan, di dia ibana maringanan. Itu asa adong na kulitnya putih, adong na kuning, manang na hurang botar dot lan sebagainya alai sudenai natino pani debata nani haholongan ni debata alai godang membangun tembok pembatas untuk mengamankan dirinya, kepentingannya dengan antara satu dengan yang lain. Hurian yang nyesian ni Tuhan Yesus Kristus akadongan manang di dia pehamu noeng na maringanan manang na bui terhubung dot hami dia katikion ingot jala idahmu manang hita sadiri pe jut do hita noeng tapa bangkit tembok, kita membangun tembok kita membangun benteng-benteng kita untuk mengamankan diri kita, untuk mengamankan pemikiran kita, sehingga apa yang kita berbuat sering sekali seturut dengan keinginan kebaikan. Ujungna akadongan tersandera mahita di pamikir yotai, tersandera mahita nang di akad tembok-tembok nata bangun untuk membentengi diri kita, gabeta batasi diri ta hombar tu keinginan marholan mardongan autu diriku rotu kelompokku. Manusia mengelompokkan dirinya, manusia mengelompokkan dirinya berdasarkan banyak hal, berdasarkan bahasanya, berdasarkan sukunya, budayanya, alai nau para jalan nau jorbut godangan jolmaon kami mengelompok membatasi diri di bagasan parsauran hombar tu kemampuan ekonominya, hombar tu pangkatnya, hombar tu kepentingannya di sada-sada punguan. Itu asa mace gudang jolmaon sadadu dirina alai bergabung gimana tu komunitas an, tu komunitas on, komunitas on. Hombar tu keinginan dohot kepentingannya. Ruas ni huriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus hamu bima nama nulukiti dirimu, na menilai memoin jala memuteni hadiriot tabi. Ketika engkau memasuki satu komunitas, kepentingan apa yang engkau usung? Ketika engkau memasuki satu kumpulan, kepentingan apa yang engkau bawa? Ketika engkau mengelompok, apakah berkelompok di lingkungan, apakah berkelompok dalam partai politik, aleno jorbut mau berkelompok kok di tengah-tengah nihuria, kepentingan apa yang engkau usung? Hurian ni Tuhan Yesus Kristus itu sering sekali menghantui kita. Itu seringkali merubah cara atau paradigma kita berpikir tentang apa itu kasih, apa itu pribadi yang utuh. Ido umbain nama cai godang perbulat-bulatan dan disinyalir sejak zaman dahulu rasi-rasa tusonari. Kenapa lembaga-lembaga gerejawi juga mau pecah? Kenapa lembaga-lembaga yang mengutamakan kemanusiaan juga mau pecah? Kenapa ada banyak korupsi di lembaga-lembaga keagamaan? Kenapa ada banyak kenakalan di lembaga-lembaga yang mengutamakan kemanusiaan? Katanya
Kenapa ada banyak penyelewengan untuk bantuan-bantuan sosial? Kepentingan apa yang engkau usung di sana? Ahado naneng gua tomu siani. Kurian dan Yasian Tuhan Yesus Kristus itu nama cai parah persalisihan di hati hai. Di tonga-tonga ni bangso nama dok dirina bangso na badia bangso na pinili di debata na puna harazon di debata jala malong isen na ikon na naing parsidot di harazoni manang isen na naing parsidot di holong ni rohani tuadi ikon masuk tu kelompokku tu kelompok nami ido kesombongan rohani halak Yahudi hati hai merasa bahwa saya adalah orang yang terpilih, suku yang terpilih, bangsa yang terpilih. Jala macai sangat disayangkan nang halak Kristen sonari pe mandok ay halak Israel do bangsa na pinilit ay nasida do nani halomon di debata ay nasida do nani haholongan di debata ay molosongon ido prinsipmu atong tu dia do hapor siammu. Apakah engkau bukan menjadi orang pilihan? Apakah engkau tidak menjadi orang yang ditebus oleh Tuhan? Jangan dong ajaran di Kristus songoni. Secara Alkitab benar mendok. Dung bogot jolmai itu bagasan dosa. Adong ma jolmai si huton hatan di bata. Adong naso mangihuton hatan di bata. Na olo ditogu-togu di bata di bagasan sada kepemimpinan teokrasi ima di bata bangkit gabe raja di tonga-tonga nasida nalau manguluhon nasida ali adong do na mangasaon hapur siaonna tu di bata Baal tu di bata Asyera dut landasing satu sonari adong dopi adong na mangasaon hapur siaonna di bagasan Yesus Kristus alai godang tong na mangasaon hapur siaonna keselamatanna di bagasan pikiranna di bagasan habuyonna pangkatna jabatanna dan kepentinganna. Pertanyaanna ho di dia kurianannya siani Tuhan Yesus Kristus ido asa molo di dokter bukon ale yang gono hau nuaing di bagasan Kristus Yesus dohamu molo daodo pehamu najolo nunga di pajonok mudari molo najolo di bagasan pakirimun holan di bagasan pakirimun hahulumun holan di bagasan pakirimun na membangun tembok untuk membatasi sehingga engkau terpenjara dengan keinginanmu, dengan cita-citamu, dengan ambisimu. Jangan bangun tembok untuk membuat engkau terpenjara. Jangan membangun tembok membuat engkau sulit mengasihi Tuhanmu dan sesamamu untuk atas dasar kepentingan kekuasaan panggung dan sebagainya. Karena apa? Dasar ni panopaun kalau sadar di topa di batala jolmai tumiru rupa dohot pangalahona alani Roma Kristus lau manopot hajol manon naunggodang di bagasan dosa asa unang gabe mago kanup na porsea di ibana asa unang gabe mago na mangasahon na paujakon ha porseaudot haluonna di bagasan ibana Roma ibana di bagasan Yesus Kristus ido asa halap batak nueng nunga gabe Israel naik baru ido asa halak Indonesia nueng nunga gabe Israel naik baru pinai baru moderni Yesus Kristus gabe natinopa naik baru maho di bagasan Yesus Kristus dan adong be parbulat-bulaton moderni Kristus tato tahun hasadauni moderni Kristus menghancurkan tembok-tembok yang bisa memisahkan karena tidak ada satu pun yang bisa memisahkan engkau dengan yang lain karena saya dan engkau tidak boleh terpisahkan oleh apapun. Alaboha ainunga di padami Yesus hita dohot amai ikon na hita yaddo
mate ala ni dosata ikon ala hitahiyaddo hona ala ni dosata alai rodo de bata di bagasan Yesus Kristus ala nanunga di uji de bata bohado asa jol maon unang gabi bongot tu bagasan hahulumun tu bagasan paruhumon dilead do patik dilead do aturan dipabangkit do raja di tengah-tengah di bangsoe alai dangtuk jol mai laho mangasahon ujahan haporsionna dangtuk jol mai lau mangula ulau nisude dangtuk jol mai makanguluhon patiki alani ibana sadiri maro di bagasan Yesus aido asa didok hamu naso bangso na jolo gabe bangso do nuain hamu naso niasian na jolo biasia doho nuain hamu nadao na jolo jonok mahamun wain ainunga gabe batu na mangulu hamu na ni pauli-uli di bagasan bulan Kristus jala Yesus sadiri do batu parsuhi-suhi disi ala ditur pokon neng mangidohon tutonga-tongata parjolo sahalia kadongan selesailah tuntaskanlah dan tinggalkanlah ambisi-ambisimu yang tidak perlu yang menyekat engkau dengan sesamamu tadi komai tinggal humai dan adung gunani neng rikot ho denggan neng rikot ho gabi berhasil di tengah-tengah ningulum ojak konma haporsiomu di bagasan Yesus Kristus haholongi madonganmu laos marhiti sieni tubuh maholong di bagasan parsauranmu asa halak na mangulu di bagasan holong na mangulu di bagasan Kristus do molonunga mangulu di bagasan Kristus gabi marsitu pahadoi di bagasan ulau nauli nadinggan napa tubuhon sangat dituhani saliling bertahan dope hoamang bertahan dope hoinang di ambisi-ambisi naso perlu di tengah-tengah ningolum di rumah tanggam di lingkunganmu bahkan mungkin di tengah-tengah di huria ingat Tuhan akan menghancurkan tembok-tembok itu tidak ada yang bisa menjauhkan ciptaan dari penciptanya tetapi tidak ada yang bisa penciptaan menguasai penciptanya. Sekali lagi, tidak ada yang bisa menjauhkan ciptaan dari penciptanya, dan tidak ada ciptaan yang bisa menguasai penciptanya. Nunga di pauli-uli hamu, nunga di pauli-uli di bagasan Yesus Kristus. Jala Yesus do batu parsuhi-suhi di hita, batu nama ngulu. Ido napa tauhon haluaon hasesaan ni dosa. Jala ido napa tauho komandok ale amang tu ibana silehon tua si gonggom pang si gonggom portibiondo pangisina termasuk nama gonggopo huriani Tuhan Yesus nuaing pakulingaku mahamu nuaing haholongan hurakipasamu nuaing dan tarbain lahoman dulu hamu ganuk marsada-sada di tonga-tonga di bagasmu alai holong nasian Kristus ido nadong diami holong ido pasat nuaing tuhamu alani jowoku maguar muna tangnya konokku matu adu pandi di bata ima amang situa besar marpau hora sama nunganania liling na parsahitani rotu pamatangmu ala yang go haporsiomu sitoka marsahit inang samora si manjuntak silitonga Rita lumban raja si manjuntak David sinaga amang birong tambunan inang birong tambunan boru pardede inang siti asmin si manukalit boru sitopul
Wibrit BP Hutagalung, inang sondang hutahayan boru pangaribuan, inang simorangkir boru lumban tobing, inang purnama siahan boru simanjuntak, nunga nania lilingna. Di bagasan parsahi tak kamu, alai porsia mahamu, dang parsahi to nina pahulak kosian di bata. Alai gabi patugun hapor sia dok pakiri momudoi mandok alai Tuhan on doau, alai Tuhan di sodoau unang tadi konau aliama tiup tok tong hapor sia mi inang Frida panggabian boru si tombul, inang nenggolan boru simbolon, inang Rusmina nabi tu bulu boru tambu bolon, Purada si hombing boru nenggolan, Frida siahan boru sirait, Tony siahan, Jo Henry siahan, Rotua siahan, Rebecca siahan boru lumban tobing, Luciana sirait boru lumban tobing, Lois Vinsa sirait, Desi si hombing boru lumban raja, Ramses Sitorus, Erwin sirait, Lenita sirait sinaga, Jansen Huta Barat, Erina Turnip Tobing, Immanuel Siregar, Alnot Sibarani, Lucia Siregar, Hujowo kami guarmuna, naman jauhon tu adupan di bata asat, tonggor ma di bata, marnida parnya munalau majama pamatang muna marhiti siani. Tanggal so diboto peut so dilahamuma, namangota namangilasi mangasahon gogo di Tuhan Yesus. Ju kamu ma Tuhan asiroham. Masih sirait Purada si hombing boru nenggolan, sondang Hutagalung tobing, Santi Hutagalung, Bismar Hutagalung, Frizka Hutagalung, Wilfrid Hutagalung, inang Kelly sirait Busiagian, Edgar sirait, Elvia sirait. Dungo mahamu toktong di bagasan tangiang. Ay na mau tahu do si bulusi, mangalului si budutonna alai anggoho, dang jadi budutonna ay dungodo naman jagaho. Ima Yesus Kristus Tuhani, alini say tong pagong gopon ma, daging do todim tutu hatai. Inang we sirait borus torus hotman TP sirait, Koreana sirait Rian butar-butar, Gerard Gultom, inang Vera Gultom Hutabea, Rosalina Hutagaul, Ida sirait Manalu, Arnold Sibarani, R Hutahayan, Mariani Hutahayan, Gabriel Hutahayan, Nyonya Mona Lisa sirait, Massimo sirait, Berry Slide, Ervin sirait, Lenita sirait, Boru Sinaga, Febri Turnip, Venesia Turnip, Velovita Turnip, Hot Tambunan, Silvia Debi Siregar, Lucia Tambunan, Ezekiel Tambunan, Eliezer Tambunan, Ramses Parlindungan Sitorus, Dungo maho, Huhut maho martangiang, dangadong naso tarpatu-patuhani, tangya konon nami do kamu, jala buah gonggomun ni debatama do nang tot dimuna, dang adong natuk membuat kamu soholan asing rohani Tuhani manggonggomi. Leo site Kristi tobing, anggi sitorus bona, Gresita Batara sitorus, Gresita sitorus siahan, bona sinaganang keluarga, naso apala lomo rohana niguaran dison, napasahat ton tona ikon tangya konon nami hununga hutangya ko kami hamu marguguma labok ma daging nang todimu mancak kon tangyang sian tonga-tonga ni kuria songoni nang keluarga amang sagumani dot inang tuhatama namang gonggo pamu unang madili maderse dungo mahamu martangiang jala Tuhan nama ngaramuti hamu atong sudi ruas ni huria mace gudang hamu mandok asa tangnya konon nami
di pardalanan di kesulitan di kita sonarion dina sai toktong mangodam bodil sapududu siaon adong hamu nagabe moru hahi pasonna moru nang ekonomi bahkan moru holong ni roha di rumah tangga dohot di inganan parkarejoan nang humaliang sadarion boto hamu mai dang luasan ni bata hamu ujunan na lu bisian gugumu alani molo tumpe acit di hilalahon wae molo pe hurang wang dipakilalah ko parroni sidabu-dabuat satok kidoi alani margugu maho unang alani parsi taunan ni parsato kinanon gabi mago nang parto dianon sahalinai dangarong nabui paholako siang Tuhan mi atong gonggomma silang ni Tuhan mi mangulu maho di bagasan Kristus naso parjabar hona jolo parjabar dohon wae naso bangso dohon na jolo gabi bangso dohon wae naso sia-sia kamu na jolo gabi sia-sia duhan wae alani mudar ni Kristus atong sayolo maho di pauli-uli pinauli ni Jesus pinauli ni mudar ni Kristus asa gabi batu na mangulu ho natinopa nai baru suman tumiru rupa dohot pangalahoni amai marhiti turpukon marhiti parminggonon hamis yang tonga-tonga ni huria tongdo manjo tu tonga-tongamu gabi habauran ni pasu-pasu maham jaga hamu mahasa daun nang di tonga-tonga ni bangsoon nago dame atong gabi si pardame mahamu songon amai napa dame kamu di bagasan Yesus di nama ngulah hamu mau tung ikon borhat hamu manang tu dia bukas yang tonga di bagas ingot mah pakai hamu memaskermu unak kona hamu di bodil di pangotak ni bodil sisa polisi alai laos unang gabi si bahen sahid jaga kesehatan pangakamu ka vitamin na boy membantu imun tubuh sitap nina tolap jalaikon patolap hamuma jaga hamuma jarak di bagasan aka kerumunan bolo tumbuhi unang mandohoti aka kerumunan siang tongan di bagas maulah mu aka ulon narikoti laos siang tongan di bagas ma jauh kamu Tuhani asa gabi bagas partangyangan bagas tai marsangap ma Tuhani alani pamujiom alani ulaumu nang pamikiram amin. Mulai hati Tuhan ya sindorham namandungani namarmani sadarion Tuhan pujo kami hodo namano pahami hodo namano busami marhiti-hiti mudarmi marhiti siani donon nami ma gabe bangso na baru ma bangso ni bata natinokpa tudos turu padot pangalahom jala marhiti siani gabe dongan musa ulau kami pasauton lo menirham di tonga-tonga ni hasiangan Tuhan tangihon ma tangiang nami tangihon manang tangiang nina posomon uju-uju kami gowarni akadongan nami na hurang hahi pason na alea mangasi roham mangasahon gogo na pinasahat mutu na posomon jowok kumatu hoalia mangasi maroham jama manasida gonggomi manasida surang mahua unang marmara parto diondot pakirimon na saya siroham tongos hai pasoni nang hama malum ni sahib alia mang pardingkan bahasa ramoti manang portibion naung manosak alani pangotak ni bodil sapulusiaon parbisuki aka panggonggom nang aka tenaga medis asa tok-tok di bagasan lasni rohana sida pabotohon aka rurut na dinggan anggit sudemar marhite-hite
gabe horas nang sudi akapang akabangso nani ramotan na parhitio mumanang nasidali Tuhan. Asiroham ramoti sudi ruas ni huriamo di pardalanan parsaripion na asa gabe ripe natama di adupam disakapi akayana kon nami dot boru nami do nanang patupahon pajongjokon bogas parsaripion Tuhan pasauti hobar tulomoni roham di nana mawas di haroro di sirokap ni toddi amanga siroham tongos masirokap ni toddi di tonga-tonga nasida tumibu nasida mardongan saripe asiro hamali Tuhan natongon mawas di hagabeon ni anak dot boru aliamang ay hodo na tukpa bordohon siubian na mahiangi pabornok mali Tuhan ay hodo na tuk na mga lehon hadingganon di pamatang padinggan matuhan asa di bagasan tikina jopok taruli manasida di hagabion anak nang hagabion boru Tuhan na uso do pedi akka ulaon na lao gabi ulaon na dalan mulaw manarihon nasi dan manarihon narikot di nguluna Tuhan nasiroam pajomuk asa tumibu akayana kon nami dot boru nami dapotan ulaon dalanmu laho manarihon narikot di nguluna sida. Oh Yesus Tuhan nami asima roham ragam dona nang sobah onon nami tu adupamu. Alehuboto hami mga saon hapor siya dot pakirimon nami. Nasa narikot di huriam, nasa narikot di ngolu ni ruas ni huriam, nasa narikot di ngolu nami gaduk marsada-sada. Radido nuaing sudi di adupamu. Tabai pasu-pasu mamang. Di hami ganup, di ruas di huriam ganup. Khobar tulomoni roham. Sesa dosa nami na gudangi ali Yesus Tuhan asima roham. Amen. Urian di Tuhan Yesus tasobba matuhatai laos tapasaat mapiliata. Molo hodo hui huton name sonang rohaki sai horas jala martua nasana hinopopi otok tangi hutonoku Yesus na palua o sambing dongolo aku alani martua narade doa manaon mangasahon padanmi na manggogoy hon taluha holomoni otok tangi hutonoku Yesus na palua o saming dolo aku alani martua. Tatangya kon mapiliat tatu adu pandibata martang yang mahita. Ali di bata mana mina di banua gicang hodo haruron ni salut silin na dinggandot na saulibasan na maliutus. Upasat hami masyan na nilian mito hami pilihan na mito ho sa ijalo may gabiwap na hukus di jolom. Paso may jalaramoti hasaw para siya kami pilihanon. Pati mulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutan dah hami gorang ni silion len mi di hami. Asalam gir-gir hami mandok mau lihat itu ho marhite-hite
Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni toni roni pamataku osadohor gogoki roni saluhut hartaku upasahati Tuho naso utsai tokudo. Alia manami na di Banua Gijang saya pindah badia maguarmu. Saya rumah harajan saya saut malongoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami saderun hangulun siapa hari saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa didongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna harajan dona gogon roni hasangapon saleleng ileleng na amen. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batamaho. Disedakkan Tuhan di Batamaho hina tuho jala sima rohana midaho. Didopakkan Tuhan di Batamaho hina tuho jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Amin. Amen, amen, Huriani Tuhan Yesus suang-suang ini nang sudah hamuna ka dongan sahaporsion manang di dia pe hamunuang naboi terhubung dot kami marhite-hite live streaming on di partangyangan muna di parsoba muna di tengah-tengah ni bagas di apala minggon lasmarohata tuhata mandongani kita kami parhobas di huriata HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran jajaran kependetaan Rapdot Sude parhaladu partohonan nangso partohonan pasahaton tuhamu tabi dot horas nami selamat hari Minggu ma dihita Sude horas mahamu